Sakong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, maglan-insta na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahalap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, Suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maong maglugang, puno ng ngiti, at saya, ang lahat sinimulan, sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naga na, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, Nalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan, laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. ngayon na ay lilipas, at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naga na, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, nalalauman, naga na, nasasaligan, naga na, nangangataman, naga na, naga na, naga na, naga na, naga na. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot,
Maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pangpublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibunyato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10 nin aga, ang nagangunyan, ang nagangunyan. Igwa kita ngunyan inaagihan, sa tuyang banwaan pinuprubaran, sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribanan kita gabos na nagenyo, magpangadji sana magtugod kita, ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik iraray ang ugma sa naga. Dawat pa may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagin ka, basta kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo laban lang. Sa namamatian tang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa inyong maataman, nagenyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik niyaray at ugman sa naga. Tawa na may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagin ka, naibasta, kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo laban lang. Nalalauma, nasasaligan, nangangataman, kita piling andam. Nagenyo laban lang. Sa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 1
Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legasyon. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, Suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Sa halawig na panahon, ang satuyang mga MRF cooperative workers, iyo ang satong pigsarigan sa paglinig kan tinampo sa araal daw, pag-recycle nin mga basura, asin padagos na pag-asikaso kung igwang mga espesyal na selebrasyon asin kasibutan. Iyo po ini ang magkakapira sa rason kung taano takaipuhan na onrahon an sa indang kapagalan asin kontribusyon sa satuya pong syudad sa paagi kan pag-hire po sa sainda bilang mga job order kan satuya pong syudad. Ako po si Edita de los Santos, France. May tulong aki man po ako. Ang agom ko po, nagtatrabaho po sa construction. Sa ngunyan po, yaw na ako di sa terminal nagtatrabaho. Nag-ano po kami, nagmamap, nagsasamod, naglilinig man po kami ng CR. Iyon man po yan ang samong trabaho digdi. Dakulaon po yan na tabang para sa muya. Ayun naman ito makakakuha na kami ng mga benepisyo. Gabos na may benepisyo, mananamit min. Makukuha kami naman. Kahit tumamayo kami kayan. Dati po kaya mayo kaming mga, yan, may SS man kami pero dahil man na, yan, kung talagang minuhulugan kami, Tapos ngunyan, may mga, po ba yan, masabi yan, bonus, tapos may tarken man po na kayong makukuha ngunyan. Para mas maray man ang makuha ng benepisyo. Primero, ang pagsweldo ninda mas magiging regular na. Kumbaga, tama sa panahon ang pag-receive kang sweldo. Panduwa, may mga additional benefits na makukuha na dati dahil hindi na nakukuha under the cooperative. Ito pong may major bonus man sinda, o kasi sindang year-end bonus. Tapos kung mag-grant ang national government ng additional benefits sa mga job order, kabali po sinda. Actually, dahil man po nahira si description kang trabaho, pero mas pinakaray po kan sa tuyang alkalde ni Mayor Nelson na mas maging maray po si status kan sa indang hanap buhay. Ginaganaan po kami magtrabaho kasi arami man po na yaon permis mo si Mayor. Ang pagsweldo okay na, hindi na katulad ng dati. Tapos yung sa araw-araw na kung saan kami pupunta, talagang dito na kami. 311 po sindagabos, asin 311 man na mga individual, mga pamilya, ang satuyang natabangan, ninhuli tasinda, ginibutang job order. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita
saya nating miti. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maugmang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakauit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasarigan, naganap, nangangataman. Naganap. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10 nin aga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Pandua, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion.
pagtarabangan tapo ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, nagbasta, kita natakan nyo, itapit ng andam. Nagenyo na balang. Maray na aga mga tukang aldaw na Sabado, petsa 9 kan bulan na Oktubre, taon 2021. Liwat ming ihatod sa sendo ang mga bareta sa Anagang Ngunyan News, mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Idol FM, asin man 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadala naman live sa Naga City Government, ANN News, official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangarangkan bilog ng news team, ako po ang sendo mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, weekend ECQ o weekend lockdown sa Syudad de Naga, higlip o pigsuspender na uli sa pagurus sa kaso kan COVID-19. Ang detalyes hali kay Joel Sulina. Dagos ng binaton o sinuspinde ang implementasyon kang weekend lockdown o weekend ECQ sa syudad poon aldaw na Biyernes basado sa pinakahuring direktiba ni Mayor Nelson Legacion na pinaluwas Huwebes na banggi. Sigun kay Mayor Nelson Legacion, pinagmaray na niyang ilif ang weekend ECQ ngunya na petsa 8 kang Oktubre 2021. Alagad madanay manggiraray sa syudad ang mga panundon na ipinapautob sa lindong kang Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ na mapaso sa petsa 15 kang Oktubre ngunya na taon susog sa naging kasuguan kang national government asin kang IATF. Naging basehan kang paglift sa weekend lockdown iyo ang signifikanteng pagbaba kang COVID-19 cases durante kang pinag-implementar na localized enhanced community quarantine na dating nagpapakol sa 73 ang 10-day average. Nangunyan, yaon na sana sa 41. Apera digdi, ang DOH-CHD Bicol nagpalawas ng buletin kansimanang ini na naibugtak na sa mas mababang risk classification ang Naga City gikan sa dating high risk, nangunyan yaon na sa moderate risk classification ninhuli man sa mga improvement o pagbaba sa numero ng kaso ng COVID-19 sa Naga. Ini resulta kang panagos ng mga pinapasunod na mga intervention measures kabali ang granular lockdown, active case finding, swab cab, mobile vaccination, asin pagpapasunod ning higot na border control checkpoint dangan ang pag-imponer kang health protocols. Kabali ni Nigdi ang sinuspinding weekend lockdown. Aminado ang alkalde na naging difícil sa gamos ang pinasunod na weekend lockdown na nakaapektar sa pagbuhay asin pagninegosyo sa syudad. Alagad ini ginigibo para man mabalanse ang ekonomiya asin pagprotehir sa salud kan lambang mga Nagenyo laban sa epekto kang pandemya. Sususpindiro na po niyato ang implementasyon kan weekend lockdown o ECQ sa Naga puon ngunya na Biyernes na banggi. Ano po magiging implikasyon kay kung mapapasairarom ang syudad sa current quarantine classification kan IATF na iyo ang MECQ o Modified Enhanced Community Quarantine puon Lunes sagkod Domingo. Totoo po na ang mga numero nagbaba. Alagad, dai pa po nahahali ang huma. Kaya, igot man po giraray sa pag-implementar kan mga panundon sa irarom kan MECQ. Para sa Nagang Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, Mayor Nelson Legacion ipighiras ang rason sa likod kan dine-in operation sa irarom kan MECQ. Ang detalyes kayan hali kay Paulo Papa. Pighiras ni Alkalde Nelson Legacion ang rason sa pagtugot sa dine-in operation sa mga kakanan sa syudad din Naga
mantang nasa irarom kan Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ. Sigun sa alkalde, pigtugutan kan gobyerno lokal, durante kan MECQ, ang 20% na minimum capacity. Madudugangan nin 10% ang minimum capacity sa mga restaurant na nadukutan nin safety seal. Dugang ni Mayor Son, maninigo na itugot ang dine-in operation tanganing mapagian ang epekto kan pandemya sa pribadong sektor. To 20%. So ang ginibuta po, bahala na niya ako na kada ko lang nagkakarapit kuhan eh. So itinugot ko po si dine-in but up to 20%. Plus 10% kung igwang safety seal certification. Apuera kaini, nanutaran ang pagtugot nin dine-in operation sa Manila, mantang nasa irarom kan MECQ na ekwibalente sa Alert Level 4. Pigsabi pa kan alkalde, nakapareha sa syudad din Naga ang alert level sa Manila, mantang MECQ. Kaya pigmarhay na itugot man sa syudad, ang siring na operasyon. Kaya lang ako po, ang nanutaran ko, ang MECQ is equivalent to Alert Level 4. Ang Metro Manila, Alert Level 4. Papareho si quarantine classification ta. Pero duman, itinugot sige yan, dine-in, up to 20%. Piglinaw kan alkalde na mga fully vaccinated sana ang tutugutan na makadine-in sa mga restaurant durante kan MECQ. Sa Implementers and Citizens Guide na pigpaluwas kan Health Emergency Response Task Force asin kan COVID-19 Incident Management Team, limitado sa mga fully vaccinated individuals ang dine-in operations kan indoor, outdoor asin al fresco dining na mga kakanan. Sa lado kan manehamento kan lambang food establishments, pigtutugutan na makaoperar kan sa indang mga negosyo, dawa day pabakunado ang mga empleyado. Alagad take-out asin delivery operation ang ipapasunod, kaya pig-iimbitaran ang lambang empleyado kan food establishments na magpabakuna, segun pa sa alkalde. Ang sarong naihapot duman, isa nga si mga pwedeng tugutan, o itong fully vaccinated individuals. Sinda si pwedeng tugutan, mag-dine-in. Tanong naman niya sinda, protection yan eh. Di ba? Kung tutuusun, dahil ingani. Diba? So, pwede kita mag-impose ng condition. Okay. Paano po ngayon si mga empleyado na tayo ngayong mga establishment na may mga empleyado na dahil ipabakunado? Naku, pwede man mag-operate, pero take out, delivery. Mayong dine-in. Ngunyan, kung gusto po nindo, pakiula yan si mga empleyado. O kaya, short of obliging them na magpabakuna. Ano man baga ang kadipisilan kayan? Ano man baga ang kasakitan sa pagdidesisyon para dahil magpabakuna? Malinaw man na protection po yan. Ini ang sasabihan ko po sa Indo. Insofar as private enterprise is concerned, insofar as private organizations is concerned, pwede sila mag-imponer ng regulasyon. O halimbawa po baga, SM. Bago ka maglaog sa may gate ninda, sa may pintuan, kung ikaw igwang badil, pwede kang dahil palaugon. Sala ba yan? Ngaya, po yan, lisensyado si badil. Maski na ba yan lisensyado? Kung habok kang palaugon, kan private establishment, pwede nindang gibuhon yan. Diretso po ninda yan, sadiri ninda yan. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, Barangay Health Emergency Response Team o Task Force nagsertong labo-labo ang pagpapautob nin guidelines sa indang mga nasasakupan na lugar. Ang bilog na detalye sa kay Joel Sulit. Tibungunyan ang gabos ng miyembros ng Barangay Health Emergency Team sa 27 barangay kang Naga na iyong nanginginota sa pagpapautob ka mga health protocols, pag-implementar ning home quarantine lockdown, contact tracings, monitoring, asin ang pagtauning ayuda sa mga konstituentes kang barangay na naka-isolate para man makontain ang pagnakop kang COVID-19 virus sa komunidad. Sigun, kay COVID-19 IMT Incident Commander Rene Gumba, dakula ang papel ka mga miyembros kang Barangay Health Emergency Response Team como sinda ang nakaprantera sa laban sa pandemya sa sainda mga respetibong barangay sa suporta ka mga miyembros kang IMT as in HERT kan lokal na gobyerno
Lalo na sinda ang primerong nakakaarama kang sitwasyon sa saindang lugar para man sa immediatementeng response asin aksyon na may koneksyon sa pandemya. Ang nag-handle na kang pag-lockdown, barangay. Pati sa pagdara kang ayuda, katuwang kang CSWDO, barangay. So very busy ang satuyang mga barangay Health Emergency Response Task Force. Kung dati, halimbawa sa contact tracing center ta sa SEPIO, ang nadalagan sa mga DILG contact tracers ta, ngunyan mga barangay workers na, mga officials ng barangay, ang katuwang ta. Ang kada barangay health may kapasidad naman para man sa GIS mapping para man masusod ang mga active case sa saindang lugar para madeterminan tulos ang kinakaipuhan ng mga aksyon siring kang pagpapasunod kang gradual lockdown sa lugar huli sa numero kan mga kaso. Kabali na dindigdi so pagkapacitate ta sa inda sa mapping, itong GIS mapping kang mga aktibong kaso sa saindang barangay. Ang kada barangay ngunyan, igwana ning GIS map, as in automatic, pagdara ninda kang ayuda, pag lockdown ninda, kinukuha na sa GPS coordinates, as in naluwas na automatic duman sa indang mapa kung harain sa mga positibo. Kaskasta na din nahihiling kung kaipuan bang mag-granular lockdown sa sarong lugar o dai. Pag nag-apat o 5 ng taraid na harong ang mga positive, automatic execute kita ng granular lockdown. Para sa Nagangunyan News, Joel Sudina. Mientras tanto, sa ibang bareta, extended voters registration ipapautob mang giraray sa Ciudad Dinaga sa tahaw kan MECQ. Ang detalyes kayan halik kay Paulo Papa. Tig-konfirmar kan Commission on Elections o COMELEC na dagos ang pagsikad kan extended voters registration sa petsa 11 dawa na sa irarom ang syudad sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ. Si Attorney Michael Juliad Jr., Election Officer 4, asin pamayok kan COMELEC Naga, nagsabi na susog sa direktiba kan COMELEC National, pigtutugot ang voters registration sa mga lugar na nasa irarom kan MECQ. Sigun ki Julia, sayang ang pagkakataon kan mga maawat magdugang sa voters population kan syudad, kundi pa'y tugot ang registration sa panahon na pigpapautuban MECQ. Miski maabot pa kang MECQ itong Naga City, tuloy pa man po sa itong voters registration 8 to 5 gayan. Sa base naman sa directive kang main office, miski MECQ may registration mamang po girari kayan. Sa press statement na pigpaluwas kan COMELEC National kan Setyembre 2, pigtugutan kan komisyon ang voters registration sa mga lugar under MECQ bilang kasimbagan sa kahagadan kan dakol na grupo. Magin ni dating COMELEC Commissioner Gregorio Larazabal na itugot ang aktibidad mantang MECQ. Masikad ang extended registration sa opisina mismo kan COMELEC Naga mantang pigalat ang pinal na anunsyo manungod sa registration sa Laog kan Mall. Marurumduman kan petsa 1 nya na bulan pigsairarom ang syudad sa 15 dias na MECQ dawa padagos ang implementasyon kan weekend ECQ as in granular lockdown. Sa apela ni Mayor Nelson Legacion ki Health Secretary Francisco Duque III kan Setyembre 30 pighagad kay ni na imantinir ang general community quarantine with heightened restriction sa syudad tanganing matawan buwelo ang gobyerno lokal na mapatotoo na epektibo ang mga nasambit na lockdowns. Sa ibong kay ni liwat na napasairarom ang syudad sa MECQ. Kan maaraman ta po tulos kan Miyerkules na nabanggi na IATF nagdesisyon na ipasairarom kita sa MECQ, tulos-tulos nagpadara po kita ni letter appeal. Kanganing dai madagos, dai maipautob si pagkaag sa tuya sa irarom kan MECQ. Dai man po kita pigkonsulta, an mamundo, dai man po kita pigpaisip na kita ipapasairaron sa MECQ na pag-araman na lang sa report sa bareta na anaga na pasairaron na po kan MECQ. Ini po ang daimaray sa gobyerno nasyonal. Nagsasadiri in desisyon na dai po pikukonsulta si mga local chief executives. Pagkatapos nag-aasa po sinda na ma-implementar po kita. Sa pag-implementar, kadakol po ang nasasagasaan, kadakol po ang nagsasakit. Mayo man pong ibinapadarang ayuda
ang gobyerno nasyonal. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, community Wi-Fi inisyal ng pigpupunan sa mga nagkapirang barangay sa Ciudad Dinaga. Tanganing tabangan ang mga estudyanteng nag-o-online class. Ang detalyas kayan hali ki Joel Sulina. Bilang pagtauning kasimbagan para sa libreng online access sa internet kan mga estudyante poon elementary, secondary as in tertiary student, urog na si mga tios o may uning kapasidad na magkaigwaning sa diring online access sa internet. Inisyal nang pinuunahan kang gobyerno lokal ang community Wi-Fi programa sa kada barangay, lalo na ngunyan na nasa online as in modular class uli man sa pandemic. Sigun kay Naga City Information and Technology Office Department Head Ruel Olivera, total na 135 na mga community Wi-Fi ang target na maibugtak sa bilog na syudad. Masado man sa naging direktiba ni Alcalde Nelson Ligacion para man matabangan ang mga estudyante sa pagklase gamit ang internet connection na ibubugtak sa kada barangay na sa presente igwanan ng 5 pilot community Wi-Fi matapos na ma-install ang mga equipment as in modem para sa Wi-Fi access ng mga estudyante. Kamali sa mga pilot at barangays na may community Wi-Fi, iyo ang barangay Cantabuco na yaon sa Fraternidad, sa barangay Peña Francia sa area kan Sagrada Familia, Lerma, Urbanpur, Pacol, asin sa Clupa, Calawag. Magkakaigwa maning formal na opening programa para sa nasambit na community Wi-Fi program kang gobyerno lokal sa mga masunod na mga simana. Ang target pa po kay iniyo sa loob ng sarang taon maka-deploy po kita ng 135 na kung makakapon po community Wi-Fi. Pero sa taon pong iniyo malag po kita ning saro muna kada barangay. Initially po, ang pilot 5. Naglagnat po kita ng community Wi-Fi, yan po sa Sagrada Familia, sa sa Lerma, sa Clupa, sa Calawag, sa Pabuco po, sa Fraternidad, tsaka sa Urbanpur, Pacol. Ginagamit na po tabi ini. Para po aram po nindo kung anong nagluwas ang proyektong iyan. Parte pa ini kang padagos na pagtabang kang city government sa mga kaakihan asin mga jóvenes para sa dekalidad na edukasyon asin mas mahiwas na pagkanood kan mga ini. Ang mamanihar kang community Wi-Fi, iyo ang SK Councils sa mga barangay asin youth organization sa komunidad na iyong matauning vouchers sa mga estudyante na mawat maggamit asin maka-access sa community Wi-Fi sa barangay. Ang speed po tinataod dependent. Depende po yan sa pira ang beneficiaries kada lugar. Igwa kaya pong asosasyon ng papadalagan. Itong community Wi-Fi, tigdudumanta sa rong asosasyon ka mga youth. Sinda po ang nagpapadalagan kayan. Sinda ang nagtatauning right now ng voucher para magkaigwa ng libreng access. Pasinda po ang nakaaram ka mga kaibanan ba sa komunidad. Right now po, Mayo mo na, nasa pilot stage kita. Pero po ang agreement po katakayan with DepEd, may limit. As in, may oras na tinatao. Pwedeng 4 na oras. Depende po sa pangangaipo sa sarong estudyante. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Sa iba pang mga bareta, DILG as in City Engineers Office nagsagibonin pre-final inspection sa J. Hernandez Asphalting Project. Tanganing siguruhong tultol ang patrabaho kan sinambit ng proyekto. Detalyas kayan, Paulo Papa. Padagos ang pre-final inspection kan City Engineers Office o CEO as in Department of Interior and Local Government o DILG sa patapos na asphalting project sa J. Hernandez Avenue. Si Engineer Gonzales Villapaña III, Engineer 2 kan CEO, nagsabi na kay puan pa na solusyonan ang mga problema sa tinampo, tangani pulido ang finishing kang asphalting. Ang naging problema, mga gatak na kagibo kan mga motorista na nag-agi sa lugar, mantang basa pa ang aspalto. May na po kayo, may initial findings na po kami. Kadalasan pong nakikita yung problema, yung mga sa motor, yung mga medyo naisira yung, kasi bago pa yung mga dumadaan na motor. Pag nag-i-stand sila, nabubutas yung mga asfalto, yung bagong latag. Tsaka
may bleeding pa kasi kaya kailangan pang i-rectify ng contractor yung mga problema sa diyan sa naging problema diyan sa asphalt para maging smooth yung finish niya. Apwera kay ni lilinyahan pa ang tinamputanganing maglatag ng designadong paradahan sa Kalabaan Can Avenue gamit ang thermoplastic paint. Katakod kay ni mahihiling sa presente an elevated design kan pedestrian lanes na magarantiya sa safety kan lambang pedestrian mantang nagbabalyong tinampo. Dugang ni Villapanye, mapapaluhay kan elevated na pedestrian lane ang dalagan kan mga lunadan. Ito sir, design to para sa mga, syempre sa mga nagtatawid po na tao. Minsan kaya ang mga motor kadalasan kahit may pedestrian na nakikita, mabibilis pa rin yung takbo nila. Pag tsaka kitang-kita yung tatawid kasi naka-elevate siya. Ang purpose niya po is to slow down yung mga nasasakyan. To give way sa mga pedestrian. Pigtalaan na matapos ang proyekto sa Disyembre 3, 2021 base sa kontrata. Alagad pigehiling kan CEO na matatapos ang proyekto ngunya na bulan o sa Nobyembre. Ang proyekto pigtagamahan kan Department of Budget Management o DBM nin malaog 20 milyones pesos sa lindong kan Disaster Rehabilitation and Reconstruction Assistance Program. Mandato kan DILG na nakaiba kan CEO sa inspeksyon na mag-monitor sa implementasyon kan lokal na gobyerno sa proyekto. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, nagkapirang mga non-government organizations sa kipag-koordinar sa lokal na gobyerno kanagatanganing ayudahan ang 500 na mga benepisyaryo ngunya na panahon nin pandemya. Ang detalye sa Liki Joel Sulina. Padagos na ang pagtatarabangan kang mga pribadong kumpanya, mga non-government organization asin lokal na gobyerno kan Syudad Dignaga sa pagpaabot ng ayuda sa mga kababayan tang nasa least economically resilient community, lalo na ngunya na panahon ng pandemya. Saro na digdi ang LCC Foundation asin Sichi Foundation Philippines na nakipagtabangan sa lokal na gobyerno kan Syudad Dignaga para man paabutan ning ayuda ang mga tios na pamilya sa 27 barangay kang Naga kung saan nagdistribuer ning mga food packs sa labi 500 na mga individual na anas gikan sa tios na pamilya para man makasumpay sa pang-urual daw na konsumo sa pagkakanda. Sigon kay Miss Annabel Vargas, apwera kang 20 kilos na bagas, igwaning asukar, pansit, mga delata, asin iba pang basic needs, asin pagkakana ang ipinanao kang nasambit na grupo matapos makipagkoordinar sa opisina ni Alcalde Nelson Legacion na tulos man inaprubahan kang alkalde para sa satuyang mga kababayan. Ang purpose kani mayudahan itong mga pobrehan sa tao kang pandemya. Kasi ang pandemic baga sarong disaster. So ini isang ayuda ni para sa mga actually sa mayor's office kay mayor. So si mayor kaya nag-approve tapos nag-urulay kami kang management kang LCC kung paano kaya nag-come up itong 500 na indigent na list. Gabos na barangay. Dapat kaya gabos na barangay represented. Apera kaili, inot nang nagdonar ning mga high-flow oxygen equipments para sa Naga City Hospital ang Sichi Philippines na dakulang tabang para sa satong mga pasyente na nagpo-positibo sa COVID-19 na yaon sa severe asin critical na kondisyon sa mga health facilities na yaon sa mga hospital asin city-controlled facilities. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Sa iba pang bareta, main drainage kan DPWH dyan sa Barangay Mabulo, kakabitan o susumpayan nin sarupang drainage kan lokal na gobyerno kan nagatanganing dagos-dagos ng masolusyonan ang problema sa baha sa lugar. Ang detalye sa Liki Paulo Papa. Oras na matapos ang main drainage kan Department of Public Works and Highways o DPWH sa Barangay Mabolo, tatakudan nin drainage ang zona 6, tanganing maghupaan baha. Si Barangay Kagawad Roderick Hob nagsabi na padagos ang paghanap nin pondo kan gobyerno lokal para sa konstruksyon kan dalihigan nin tubig paluwas sa drainage kan DPWH asin Bicol River. Ang kausa kan problema iyo ang tubig na nadalihig gikan sa mga warehouses kan mga negosyanteng inchik apwera sa uran. Na yaon po duman nagdadalagan ang gabos na tubig na nagahali po sa warehouse
na may naman pong ibang madadalaganan, duman talaga. Alagad po nagibo naman ang DPWH ning main drainage na ano po si alkalde na tatanan niya po dang panahon as in budget kan lokal na gobyerno kang Naga na makapagsumpay po duman para po mahali na itong problema dumagang tubig. Dugang kan kagawad, malaog sang gatos na harong an apektado kan baha, labian hadit kan mga apektadong residente, huli sa tig-uran asin huma kan dengue fever. O kan tubig nahadit po nga sindatan ning huli po bagang panahon pasiring na po sa taguran. Bakit po magibong kausa kang pagkahilang po kang mga tao duman na yung po bagang dengue. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, 10 sararadit na negosyante kabali sa nanginabang sa pigaapod na Sustainable Livelihood Program kan DSWD. Ang detalye sa ni Joel Sudi. 11 mga benepisyaryo na mga taga-syudad Dignaga ang natabangan kang Sustainable Livelihood Program kang DSWD sa pagkikipagtabangan kang Ako Bicol asin kang lokal na gobyerno kang Naga sa paagi kang City Social Welfare and Development Office. Sigun kay Ma'am Annabel Vargas, ang pamayo kang CSWDO, liwat na nakipagkoordinar sa sainda ang DSWD para sa mga benepisyaryo kang nasambit na programa kung saan 11 mga pamilya na igwaning mga saradit na negosyo na nagkaarepektuhan kang pandemya sa syudad ang nakaresibi ng 15,000 pesos na cash grant matapos ang mga ini mag-agi sa assessment kang Project Development Officer kang CSWDO. Kang nagtalikod na taon asin mga bulan dakol ng mga benepisyaryo ang natoonan ning ayuda o livelihood assistant grant kang DSWD sa pagkikipagtabangan kang mga NGO, mga stakeholders asin kan lokal na gobyerno kang syudad Dignaga, nakadakli mga TOs na mga pamilya. Hindi po ito may mga kabuhayan, nakaipuhan, dagdaganing kapital. So, ang kapital pong ini, hali po sa pundo ka Ako Bicol. So, nilaag sa DSWD, kinoordinate sa for livelihood project. Ayuda na siya. Kaya ang problema lang kayo. Kaya puwan ka niya ang tutok sa monitoring. Kasi dapat talaga si pundo ilang sa project. 11, may mga nagkailinot na siya, tapos may mga masolve. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, mga residentes kan Liberty Village ugmaho na maray sa patinampo kan administrasyong ligasyon. Detalyas kayan, Paulo Papa. Day pa formal na pagbubukasan ng Liberty Road, labi na ang pasalamat kan mga residente kan Liberty Village sa Zona 7, Barangay Kararayan. Saro na digdi si Lourdes Kailaw, 53 anyos na negosyante. Sigun Kimanay Lourdes, nagin pasil ang pagluwas-laog kan mga residente sa Liberty Village, huli sa tinampo na pigpatugdok kan gobyerno lokal sa lindong kan administrasyon ni Alcalde Nelson Legacion. Kami po, sir, ning nauugmata, natatawanan na po kami ning tinampo digdi. Dahil na po kami masakitan na perming laboy ang pigagihan mi po. Ning, yan po ang papasalamat mi po kay Mayor. Natawanan po kami ning maray na digdi, ning tinampo. Tapos, naugma kami po gabukas. Istorya ni Kailaw, kulog hawak asin depisil na akses sa village, ang pigsasapo kan mga residente, kan mayo pa ang tinampo sa lugar. Kan mga nakalihis na taon, kaipuan pang mag-agi kan mga residente sa lubak asin malaboy na dalan, paluwa sa Kararayan Balatas Road. Hagad di Manay Lourdes na mapailawan na ang Liberty Road, tanganing mawara na ang kariribukan sa tinampo, kun banggi. Ang mi man po, giraray, pigahagan mi po kay Mayor, na sana po mataonan po kami ng ilaw pata. Minsan may kaguluhan dyan. Na po, ang mga tao pag nag-aagi dyan. Mientras tanto, padagos na pigaadalan kan City Engineer's Office ang Liberty Road, tanganing maaraman ang numero kan poste ng kuryente na ibubugtak sa lugar. Si Engineer Alexander Canning, pamayo kan opisina, nagsabi na apwera sa mga poste, drainage system ang kaipuan pa na ibugtak sa lugar, apwera sa water distribution line.
Malaog sa 2 milyones pesos ang pondo na pigtagama kan gobyerno lokal para sa 275 meters long na tinampo na may hikbog na 6.10 meters. Ganun po yan. May agihan kita sa tinampong iyan from Kararayan Main Road palaog naman sa La Presa. Kaya may kitang problema, pati ang mga poste kang Kasureko, pwede nindang laganan sa both sides kang sa tuyang tinampo. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Sa ibang bareta, delivery riders kabali sa naging benepisyaryo kan ginhawang na Genyo program. Ang detalyas kayan haliki Joel Solina. 15 na mga individual gikan sa least economically resilient communities o LERC ang nabenepisyuhan kang programa kan lokal na gobyerno na ginhawang na Genyo program. Katuwang ang mga stakeholders siring kang Fraternal Order of Philippine Eagles, Region 5B, Food Panda, asina Group Initiative for Better Opportunities para man magkaigwa ning bisikleta, asin trabaho para sa saindang kabuhayan. Sigud kay Mr. Bong Rodriguez Kangibo, naging instrumento sa nasinda para man ma-realisar ang proyekto sa paagi kang ginhawang na Genyo programa kang Siyudad Dignaga sa lindong kang Metro Peso. Katuwang ang Fraternal Order of Philippine Eagles Bicol na pinamamayuhan ni Mr. Raymond Concepcion asin ni Mr. Andy Garcia kan Sarumbangi Eagles Club na iyong padrino kang 15 units ni mga bisikleta na itinao sa mga magiging delivery riders. Partisipasyon ko kang Gibo, iyon na makahanap ng donor para sa programang ini. Ang nahanap ni po nga ni ang Order of Philippine Eagles ng sa Bicol Region na pinapanginutan ni Governor Raymond Concepcion as in kang Sarumbangi Eagles Club President na si Andy Garcia. Sa paagi po ninda, easily nakahanap po kita ng donor ng mga bisikleta. Nagagamiton po sa tuyang mga recipients para sa livelihood program na ito. Bali, gagamitin po ninda ini para mag-deliver ng mga pagkakan sa mga nag-order sa Food Panda. And in return, magkakaiwa na po sindaning income bilang sarong na Genyo. Magkakaiwa sindaning ng tsansang makabangon sa buhay and hopefully mag-asenso. Sigun man kay Mr. Jose Luis Ferrer, Territory Manager kan South Luzon Food Panda, nakulaan sa indang pasasalamat sa gobyerno lokal kang Naga asin sa mga stakeholders maging sa sponsor ulita sa roan sa indang kumpanya na nagnatabang sa mga advokasya na maayudahan ang mga tios na pamilya na makabangon sa tanga kang pandemya sa paagi kang pagtaon ni mga trabaho o livelihood. Apwera kan libreng bisikleta asin Food Panda kits, papasubliun man kang lokal na gobyerno sa paagi kang Metro Peso ning pambakal ning Android cellphone ang mga food delivery riders beneficiaries na ring magamit tinda sa saindang paghahanap buhay. Kinagagalak din namin itong nangyari na ito na kami ay napili ng Gibo at ng Metro Peso ng gobyerno lokal para maging partner at makapagbigay ng tulong sa ating mga bicycle riders din, sa mga nangangailangan. So this won't be possible without the donations of Philippine Eagles as well. And of course, sa local government na nakita ang potential din ng Food Panda na makatulong sa gobyerno lokal. Ito'y pinagpapasalamat din ng Food Panda na makapagbigay tulong din sa ating mga community, na ngayong. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. Yan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol and Public Information Office, sa pangaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, asin sangguni ang panlunsod kanaga asin kan bilog na ANN News and Public Affairs Team. Ini po ang sendong naging parabarita. Roy San Ramon, mabados kan sendong pagantabay, maray na aga.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10 nin aga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Legacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta ikakatatanyo, ikapit ng andam. Nagenyo na balang,